Ah, iyo nampak itu, Wan. Kalau cek Pak Faru tadi, iko kan awak indak lo manduga, mangecek ka dunsanak kamanakan. Iyo. Tapi marubah ko. Marubah. Dulu kan dunsanak kamanakan tu mambangun kan ndak minta izin ka do. Sabananyo minta izin ko ndak ado gunonyo bisa awak, ambo ka bangun rumah ko, aku ukuranyo. Iyo. Ah, ma gambar apak. Iyo. Ah, ka itu. Iyo. Ah, supayo inyo kecek tadi, ah, kecek Pak Faru. Aman gampo. Ah, aman gampo. Ah, iko ndak bapiti wakatu awak, yo, paham, eh? Ado lo tu. Nan babuek gambar laporan iko, tapi nan babuek rumah lain lo. Oh, gambar babuek tu gambar sokak payuang tu, iyo. Tibo di lapangan beko, nan paralu izin bangunannyo. Lah tibo babangun tu lah batingkek 10 kateh. Iyo, iyo. Ah, itu nan banyak awak nan salah. Oh, nyo itu, Wan. Hah? Pak Buzan, eh? Kalau bali basi kan alah Pak Buzan sabuik tadi tu. Yo. Kalau mambali kayu awak baa lo caro? Mintak limo 10, nyo agiah limo tujuah, baa caro tu? Oh, ndak bisa, Pak. Tu ndak sasuai jo ukurannyo. Ah, baa caro bali kayu untuak itu, Pak? Caro bali kayu, yo, pai ka tampek panjualan kayu tu. Tentukan jenis kayunyo dulu, Pak. Oh, misal kayunyo Apak pakai kayu Borneo. Yo. Ha. Pak, ambo mintak Borneo 8-12. Yang ukurannyo pas. Ah, tu ah. Kalau indak pas, ambo pulangan, Pak. Aman tu, Pak. Oh, iyo. Begitu tibo, dipareso, ndak cocok doh, pulangan. Ah, kini ko ka Pak Faru tu, Pak. Baliau ko mungkin di anu, di pamarintahan ni. Ah, kini ko nampak dek awak, kini ko urang bangun, Pak Faru. Iyo. Lah bara, ndak bara limang pagunuang kayu. Lah banyak ko basi-basi ko. Rangka baja ringan. Ah, rangka baja tu. Rangka baja ringan. Ah, tu kiro wak bandiangan ko jo kayu jo amo nan ma nan agak hemat biaya ko. Ya, kini. Ko kambali tengok setiap Pak Uzan. Ko supayo bisa lo. Tagantuang dananyo. Hah? Kalau urang bayar tu pitih banyak, ya, pecah banyak ringan dia. Pecah ringan, pecah ringan dia. Ndak, nan nak sampai ko, Wan. Hah? Kalau jo kayu sakian ko, ko pitih nan ka dikondisian 15 juta, nyo kok ka manambah, ko ka 10 juta ko. Kan iko. 15 juta lo jo baja ringan, baja ringan sajo, Pak, yang dapek tonggak ndak ado doh, Pak. Iyo. Manggantuang sajo baja ringan tu di ateh ko. Tu. Baja ringan ko maha, Pak. Relatif jo, Pak. Yo. Jadi, baja ringan tu salah satu alternatif pengganti kayu. Ya. Tetapi itu pun disesuaikan kepada jenis bangunan rumah itu sendiri, bentuk rumah itu. Ya. Makin ruwet bangunan tu, tentu makin banyak pula menggunakan, Iya, iya, iya. Baja ringan. Bahannya, ya. Iya. Tapi baja ringan ko, Pak, itu dari penelitiannyo, Ya. untuk bangunan rumah salantai, duo lantai, kayu cukuik untuk atok. Oh, cukuik, ya. Iya, iya. Baja ringan ko di urang fungsinyo, misalnyo bangunan tu tingkat tinggi, Pak. Barek bangunan tu. Iya. Nah, supayo jan tambah barek di ateh, diagiahnyo yang baja ringan tu. Iya, iya. Itu se intinyo. Nah, di awak kan kadang ndak lo salah apo lo, ingin asumsi capek, dibuek dan mudah dapek material lah, baja ringan diagiah untuk bangunan salantai. Kosnyo maha, Pak. Biayanyo maha. Maha. Yo, rancak jo kayu dia. Kalau ado kayu, ado kayu. Abih kayu, atok urang bio model kawan. Atok urang bio. Jadilah kalau misalnyo indak baja ringan, indak lah kalau yo dari kayu lebih kudo-kudo rumah kan. Jadi, caro pasang kudo-kudo ko, apo bantuak biaso juo lebih apo? Ya. Ado teknik tertentu ndak? Sabananyo model biaso. Ya. Cuman dikabekan, Pak. Nah, paliang banyak urang mamasang kudo-kudo ko, nyo tonggokan se di ateh apo tu, Pak. Iyo, iyo, iyo. Di dindiang tu. Nan kudo-kudo namo ko kayu, nan kudo-kudo kayu ko. Yo. Ayo, nyo tonggokan se dek kudo-kudo kan lah barek kayu ko, Pak. Iyo, iyo. Jadi talatak se aman gitu. Iyo, aman. Nah, kalau ado gampo tu bageser, Pak. Iyo, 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 iyo. Nah, mangkonyo untuk kudo-kudo ko yang paralu diperhatikan, ikatannyo, Pak. Iyo. Sambungannyo. Iyo, iyo. Jadi, hubungan antaro kolom atau balok ko, dikabekannyo ka kudo-kudo ko. Iyo, iyo, iyo. Jo basi yang dari kolom, dari tiang ko, Pak. Iyo, iyo. Sehinggo ndak lari nyo. Iyo, iyo. Nah, antaro sambungan kayu, yo? Hah? Manyatunyo. Manyatunyo, Pak. Iyo, iyo, iyo. Ah, di antaro sambungan ko dipakuan kuek-kuek. Iyo, iyo. Atau disambungannyo kuek-kuek pakai basi plat jugo bisa. Iyo. Ah, jadi lah takabeknyo seluruhnyo, Pak. Cek lai ambo manjapuik adonan tatingga tadi ko, Pak. Oh, iyo, iyo, Pak Wan. Ah, mangenai bantuan ko jo, kan. Iyo, Pak Wan. Kan ado kini namonyo rumah ko lah ratak, lah abih sabalah contoh itu. Iyo, iyo. Dek ka manunggu-manunggu bantuan ko jo ndak tibo, dek kawan jo bangun se lai. Iyo, iyo. Sudah itu, kabanyo ado lo tim apo namonyo? Verifikasi. Tim verifikasi ko, kan mamantau ka lapangan rumah-rumah nan gampo ko, kan bitu. Iyo, iyo. Sudah itu, contohnyo, rumah si Ujang ko. Ratak sawalik ko. Nah. Siko dikatokanlah inyo, oh, rusak ringan. Iyo. Ratak. Dek manunggu-nunggu, nyo turun ko, nyo bangun, nyo pelok se. Iyo, boleh sorang. Sahinggo lah, lah sudah. Lah sudah sajo, lah barasiah. Iyo. Sudah itu nyo maju ambiak. Iyo. Ambo kanai mah, Pak. Iyo. Bantuan dana ka rumah ko kan. Ka foto ambo, yo. Main sajo. Ah, dicaliak. Bafoto, bangunan rusak tu. Hah? Bafoto. Banyak urang bafoto, urang gampo, Pak, kadang-kadang ado ndak bafoto. Kalau urang bafoto, urang bafoto. Apo lai di kampuang, apo lai di kampuang. Itu nan tajadi, Pak Siti. Iko nan tajadi. Pak Farul, ya. Iko nan tajadi. Ya. Nyo tanyo lah itu. Ma fotonyo, Pak, nyo. Ya, kama foto, ambo ndak tahu doh ko foto rumah ko. Ya. Kama ko cari foto, ambo ndak punyo foto doh, ceknyo. Ya, ya. Ah, baa lo tanggapan dari kalangan pemerintah di Pak Farul sendiri itu, jadi rumah yang model itu, ah. Itu. Tapi dapek je nyo bantuan tu. Dapek, Pak. Sekali lagi dapek. Tapi kok banyak nak kelah ke kawan ko batanyo. Oh, ndak, Pak. Nyo dalam memverifikasi kalau yang belum terdata tapi mengalami kerusakan, langsung didaftar sekali. Nanti didaftar oleh TPM tadi. Nyo kan yang tahu masalah kerusakan rumah itu kan TPM jo fasilitator. Ya. Nah, jadi kalau misalnya rumah sudah diperbaiki, dapat bantuan. Nah, sesuai dengan kriterianya, kalau bantuannya 10 juta, tentu dia rusak sedang artinya, ya, kan. 15 juta rusak berat. Ah, tapi masih banyak itu yang ulun dapek di Pak Uldi. Ya, ndak itu. Ya, betul, Pak. Kini baru tahap satu, baru 4% ko, Pak. 4% bangunan ko yang diberikan bantuan. Jadi, sahinggo batanyo lah kawan ko ka ambo, "Aba kawan, nan urang tu lah dapek, ah." Iya, iya. Nan awak, alun ado deh. Kok dek ado lo sakik tu, pendok iyo mah. Alah bano, bajo batang ko, ah. Banyak lo kilah hanyo itu. Oh, ndak, ndak, ndak. Ndak ado kilah. Jadi TPM tu suatu tim yang membantu masyarakat yang memastikan itu untuk diganti dan didata. Ya. Andaikan walau ndak ado bana fotonyo, foto rumah tu. Ndak paralu foto, Pak. Jadi mungkin solusinyo banyak kan batanyo ka kami tu. Jadi, beko kok ditanyonyo jo TPM atau jo fasilitator, apo buktinyo yang bisa mambuktikan rumah ko dulu rusak? Ah, itu ah. Itu paling payah urang manjawabnyo. Ah, iya. Caro yang mudah, kami manunjuakkan solusi mudahnyo, buek surek pernyataan ciek dari RT atau dari tetangga, memang rumah ko rusak berat, tando tangan di situ. Ah, itu kan lah bukti tu, Pak, saksi. Iya, itu aja cukup. Itu aja cukup lah. Jadi, ndak usah di Yang kedua, ada masalahnya, Pak. Rumah yang sudah diperbaiki dahulu tidak mengikuti kaidah tahan gempa. Ah, itu masalahnya lagi, Pak. Ya, ya, ya. Nah, itu ya, itu yang perlu kita anukan, tapi dengan pernyataan tu tadi bisa. Inyo kan itu lah nan dicamehnyo ko. Kok tibo lo ko nan aman gampo ko, ya, Pak Kecek Masidi ko nan gampo yo aman. Anak rumah ko belum tentu lah. Yo lalu mah. Ah, iko je dek maman ko nyo lepo baliak kan. Ah, ciek, Wan. Hah? Ko dek karano Wan man bacarito tadi. Ayo. Ah, nan galeh Wan makan. Oh, iya, iyalah, nan surang tangah ko makan. Iya, iya. Jadi itu batanyo lo ka Pak Farul jo Pak Fauzan. Iya, Pak. Manyangkuik masalah bencana gampo. Kalau dipikia, sangat, sangat dahsyat. Iya. Lah bagoncang bumi lah, kawan. Iya, oh, gampo. Ah, gampo. Sahinggonyo dari nan ketek sampai kadang-kadang sampai ka pajabat atau rumah. Iya. Jadi, kalau kantua pamarintah kini ko, Pak, iya, iya. Alah ado dicek-cek ni ko. Hah? Kok nan tahan gampo samo. Sabab itu, lah banyak kantua nan kosong ni ko. Iya. Ah, ado je nan pagawai je sinanyo, nan samo antah barimo lah bayia. Yang jaleh kantor PU kan, yang jaleh. Kantor PU kan, Pak, kan? Iya. Ado ma, Pak, niko kantua, Pak? Sementara ado yang menyewa rumah sementara. Iya. Ah, sementara lagi di Taman Siswa, di bekas gudang alat-alat tu, disulap jadi kantor kini. Oh, itu. Atau masuak jan ambo kini ko, Pak Sidi. Nan kantua Pemprov ko. Tapi nan PC lah, wah, tu. Ah. Tapi nan dindiang ko, iyo lah banyak je, anu. Ah, talatak. Ah, talatak. Ah, tapi nan kawal ni namo ajo, sinan kantua baru. Ah. Nan teman magak, sinan jo, nan mandak magak lari jo. Oh, itu. Tapi ado itu nampaknyo. Nan takantua lo ka diri masing-masing nampaknyo. Oh, itu. Iyo, kalau mano bagak kantua je sinan. Ah, ini betul. Indak jadi, Pak Burudin, cuma indak talok je, tinggal je, Pak. Ah, ini betul, Wan. Ah? Nah, kecek tadi, namonyo awak, namonyo kepala keluarga, ayah, iyo, induak. Ah. Kok lalok di kasua, itu anak tu lalok kasua lo. Oh, iyo. Oh, batua. Ah, kalau lalok di lapiak, awak jo anak-anak lalok di lapiak. Iyo. Kok kamudiak sarantak galah, ah, iyo. Ah. Sarantak dayuang, iyo. Iyo, iyo. Kok samo, kok samo lalok di lantai, lalok di lantai. Ah, lantai. Oh, iyo kan rancak. Bukan keinginan awak. Ambo batanyo lai di Puang Puyo, nah. Ha. Kok Bapak